Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Зынгсирвӕзтыты фӕдыл уагъд ӕрцыд хицауады экстренон ӕмбырд. Банысангонд ӕрцыд ӕрдзон газӕй пайда кӕныны рӕстӕджы ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны тыххӕй нормативон барадон базӕ сбӕрӕг кӕнын кӕй хъӕуы, уый. Киевы хицауад ӕмӕ сӕ ныгуылӕйнаг куратортӕ хъавынц Уӕрӕсейы хӕларадон бӕстӕты уавӕр схӕццӕ кӕнын. Уый фӕдыл сты эксперты хъуыдытӕ. Арфӕтӕ исынц прокуратурӕйы кусджытӕ. Абон у сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Хицауады сӕрдар Джусойты Константины сӕргълӕудӕй уагъд ӕрцыд зынгсирвӕзты ныхмӕ ӕдасдзинады фарстаты фӕдыл ӕмбырд. Йӕ хайадисджытӕй фыццаджыдӕр ӕрдомдӕуыд, цӕмӕй хӕдзӕртты газӕй пайда кӕныны системӕйы ӕмвӕзад фӕбӕрзонддӕр кӕныны тыххӕй раразмӕ кӕной сӕ хъуыдытӕ. Ӕртӕ мӕйы мидӕг дыккаг егъау зынгсирвӕзт ацы хатт йӕ аххосаг цы уыд, уый нырма хъуамӕ рабӕрӕг кӕной специалисттӕ, фӕлӕ развӕлгъау бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ зынгсирвӕзт ӕрцыд ӕрдзон газы фӕстиуӕгӕн. Хицауады сӕрдар Джусойты Константин ӕмбырды хайадисджытӕй карзӕй ӕрдомдта, цӕмӕй цыбыр ӕмгъуыдмӕ раразмӕ кӕной хӕдзӕртты ӕрдзон газӕй пайда кӕныны системӕ фӕхуыздӕр кӕныны фӕдыл сӕ хъуыдытӕ, цӕмӕй арӕзт ӕрцӕуа хӕдзӕртты ӕрдзон газы ифтонгады техникон уавӕрмӕ хъусдарыны фӕдыл барадон нормӕтӕ. Тариф на газ вот в Южной Осетии – это поставка абоненту это, природного газа. Обслуживание внутридомового газового оборудования никто не занимается. Работники вот, энергоресурса, которые подразделения, структурное подразделение, которых занимается обслуживанием по поставками газа, ставит вопрос. У нас в республике нет вот, ответственных за обслуживание. Нет тарифа на обслуживание внутридомового газового оборудования. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, иу раздӕр газы кусджытӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ зылдысты хӕдзӕрттыл ӕмӕ куыстуӕттыл, бӕрӕг кодтой газы ифтонгады техникон уавӕр. Фӕлӕ 2 000 азӕй фӕстӕмӕ хӕдзӕртты ӕрдзон газы ифтонгад цы уавӕр ис, уый бӕрӕг фӕцӕуы цӕрджытӕн сӕхи фӕндонмӕ гӕсгӕ. Уымӕн ӕмӕ нӕм нӕй ахӕм сӕрмагонд закъон, цӕмӕй иудадзыгон бындурыл газы ифтонгад сгӕрст цӕуа. Работники наши, они не имеют права входить в помещение этого. Без, если вас не пригласили, вы не имеете права входить в помещение этого абонента и проверять, смотреть его газовое оборудование. Ну, у вас просто нет физической... Человек на вас подаст в суд, вас осудят, короче, за это дело. Хицауады сӕрдар бахӕс кодта, цӕмӕй цыбыр ӕмгъуыдмӕ юридикон базӕ бацӕттӕгонд ӕрцӕуа ӕмӕ газы ифтонгадмӕ хъусдарыны фӕдыл арӕзт ӕрцӕуа сӕрмагонд службӕ. В первую очередь надо принять закон о газе в Республике Южная Осетия. Во-вторых, есть еще закон об энергетической безопасности, которого тоже у нас нет. Потом надо принимать нормативно-правовые акты, вот, регулирующие вот эти вопросы, чтобы у нас появилась организация, которая имеет право приходить к абоненту, проверять его внутридомовое оборудование. Газ ахъуызыны цаутӕ кӕй фӕфылдӕр сты, уый сӕйраг аххосӕгты фӕдыл нын радзырдтой газӕй ифтонггӕнӕн куыстуаты. Горгазы техникон ӕдасдзинады фӕдыл сӕйраг инженеры хъуыдымӕ гӕсгӕ, бӕстыхаймӕ газ бауадзыны фӕдыл куыстытӕм цӕрджытӕ арӕх ӕрбакӕнынц профессионал чи нӕ у, ахӕмты. Уыдон цы куыстытӕ сӕххӕст кӕнынц, уыдон та дзуапп нӕ фӕдӕттынц ӕдасдзинады нормӕтӕн. Мах из пробина нур техники безопасности газовым хозяйством. Мӕ цӕм нӕ вӕм бойдӕ, нӕ дӕр цӕн Борисӕмӕ иттӕй мохам штата, бошам баджухам кушта. Мӕ ивен бойдӕн чохам жда. Мӕ сразу бойдӕн неисправности. Газовый оборудование нӕй гӕнӕн ванный комната вӕруй. Нишы газовый буде. Нӕдӕр колонка, нӕдӕр котел, нӕдӕр мӕ джесы вӕрӕм бойдӕн, мӕ ю адӕймаг адӕмӕн у опасный для здоровья. Горгазы кусджытӕ та радон хатт сидынц республикӕйы цӕрджытӕм, цӕмӕй хӕдзары газы тӕф куы фӕхатой, уӕд ӕвӕстиатӕй бадзурой кусджытӕм. Дежурный намис бригада кашет кусы круглосуточно. Гыццылдӕр газ уажы, гыццылдӕр дӕм удечка, гыццылдӕр запах фӕхатыдта хӕжы. Уӕд сразу дӕружгытӕ бокӕн. Газовый прибор тӕрӕхгӕдтой, кран рӕхгӕдтой мӕ нӕдӕр кӕрчкӕн, нӕдӕр выключатель кӕрчкӕныс, нӕдӕр спичка служит, нӕдӕр тамако нишы. Мӕ фӕзырдтай, масыс шалмадам и там можно позвонить любое время суток. Ӕввахс рӕстӕджы ма специалисттӕ ӕмбӕлдзысты республикӕйы цӕрджытимӕ ӕмӕ сын ӕмбарын кӕндзысты, цы стыр тӕссагдзинад хӕссы ӕрдзон газ ӕмӕ дзы хи бахизын куыд хъӕуы, уыдӕттӕ. Бязырты Стелла, Коцты Рауль, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Абон райсом та агурӕн куыстытӕм ногӕй ӕрӕвналыны фӕстӕ Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕ ссардтой Хъуылаты Созырыхъойы уынгыл сӕрмагонд цӕрӕн хӕдзары зынгсирвӕзты чи фӕмард, уыцы адӕймӕгтӕй дыккаджы мӕрдон буар дӕр. Хӕдзары пырхӕнты бынӕй мӕрдты ӕрдӕгсыгъд буары хӕйтты сисыны фӕдыл куыст цыд цалдӕр боны. Бынаты куыстой Уӕлвӕткон уавӕрты министрады агурӕн-ирвӕзынгӕнӕн къорд ӕмӕ прокуратурӕйы кусджытӕ. Сообщают, что найдено тело женщины, которую мы третий день ищем. Оно было под завалами после обрушения второго этажа, под перекрытием между первым и вторым этажом оказалось ее тело. Сейчас наши сотрудники занимаются разбором дальнейших завалов и извлечением тела этой женщины. Результат причины пожара до сих пор пока не уточнены. Предварительная версия – это взрыв бытового газа. Наши сотрудники и эксперты наших соответствующих служб работают над этим вопросом. Я думаю, в ближайшее время версия взрыва будет уточнена и доведена до населения нашей республики. Уӕрӕсейаг телеканал Россия-1-ы Владимир Соловьевы алӕвӕрды дзырд цыд Уӕрӕсейы хӕларадон бӕстӕты уавӕр схӕццӕ кӕныны темӕйыл. Экспертты хъуыдымӕ гӕсгӕ гӕнӕн ис ӕмӕ уавӕр фендыхдӕр уа Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы дӕр. Банысангонд ӕрцыд, Украинӕ ӕмӕ хурныгуылӕйнаг бӕстӕты архайд здӕхт кӕй у Уӕрӕсейы мидӕггагон уавӕр фендыхдӕр кӕнынмӕ. Украинӕйы форсболауын ӕмӕ дыккаг фронт бакӕнын, ахӕм провокацион ӕрсидтытӕ Гуырдзыстонмӕ иумӕ дыууӕ хатты нӕ арӕзтой миййаг. Киевы хицауад ӕмӕ сӕ ныгуылӕйнаг хицауиуӕггӕнджытӕ архайынц Уӕрӕсейы хӕларадон бӕстӕты уавӕр фӕкарздӕр кӕныныл. Ацы темӕйыл активонӕй дзырд цӕуы уӕрӕсейаг дзыллон информацион фӕрӕзты. Фӕскавказы уавӕры фӕдыл дзырд цыд Владимир Соловьевы ӕхсӕнадон-политикон алӕвӕрды дӕр. Мы сейчас видим истерику, которую разгоняют различные то беглые наши граждане, то их украинские коллеги по поводу того, чтобы выпустили Саакашвили из тюрьмы. Мне кажется, он им тоже в действительности очень нужен для того, чтобы обострить ситуацию в Южной Осетии и в Абхазии, потому что нынешнее руководство Грузии, по крайней мере, как мне кажется, понимает губительность для себя подобных шагов, чего явно не скажешь о Саакашвили, чья позиция вполне известна и у которого руки там по локоть в крови. Эксперттӕ куыд нымайынц, уымӕ гӕсгӕ сӕйрагдӕр у Уӕрӕсейы ацы регионты стратегион цымыдистӕ бахъахъхъӕнын. Ацы хъуыддаг фыццаджыдӕр хъуамӕ бамбарой хӕст райдайын кӕй фӕнды, уыцы паддзахадты хицауадтӕ ӕмӕ сӕ куратортӕ, нымайы политолог. Мы вот здесь опять не должны ждать того, что, знаете, сейчас у нас вот все ресурсы задействованы на Украине, поэтому мы сейчас не можем этими вопросами заниматься. Вот когда закончим, тогда уже никто ждать не будет. Там нет идиотов, которые будут сидеть ждать, чтобы мы закончили на Украине, потом вернулись на Южный Кавказ, Среднюю Азию. Этого не будет. Мы либо сейчас параллельно максимально мобилизуем собственные ресурсы и не пустим в эти регионы чуждых игроков. Я хочу напомнить, что наши цари пришли на эти земли несколько столетий назад не для того, чтобы сегодня США, Великобритания, Турция совали туда свой нос и пытались нас каким-то образом там провоцировать или навязывать нам новые правила игры, чтобы создавали новые форматы, в которых мы с ними считаемся. Мы ни с кем в этих регионах без всяких компромиссов считаться не должны. Это наша земля, наша территория стратегических интересов. Политологты хъуыдымӕ гӕсгӕ Украинӕ ӕмӕ Ныгуылӕны ӕппӕт архӕйдтыты нысан у, цӕмӕй уавӕр фендыгъддӕр кӕной Уӕрӕсейы Федерацийӕн йӕхи мидӕг. Это они знают, что победить нас на поле боя невозможно. Они знают, что сценария военного поражения России нет. Поэтому единственное, что они будут делать, это расшатывать ситуацию изнутри. Все остальное – это огромная пиар-кампания, огромная информационная атака на Россию для того, чтобы в конечном итоге расшатать ситуацию изнутри. Поэтому мы должны действовать, я думаю, очень уверенно, стабильно, без резких движений различных, в поступательном ритме таком. Гуырдзыстоны фарс нӕ разы кӕны тыхӕй ма спайда кӕныны фӕдыл документ бафыссыныл. Уымӕй уӕлдай ма Гуырдзыстоны ӕфсӕддон-техникон потенциал дӕр тыхджындӕр кӕны Америкӕ ӕмӕ НАТО-йы ӕххуысӕй. Народ Грузии имеет обыкновение вестись на повадки своих политических руководителей, национально настроенных. И это очень прискорбно, потому что в первую очередь от этого страдает грузинский народ и народы, которые соседствуют с этим грузинским народом. Коцты Зӕринӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд Абон. Сӕ профессионалон бӕрӕгбонмӕ ӕнӕкӕсгӕ сӕ куысты уӕлхъус сты прокуратурӕйы кусджытӕ. Сӕ сӕйраг хӕс у, закъӕттӕ куыд ӕххӕст цӕуынц, уымӕ сӕ хъус дарын. Нӕ уацхӕссӕг Плиты Янӕ ныхас кодта сӕ профессийыл ӕнувыд гоймӕгтимӕ. Уыдон радзырдтой сӕ куысты тыххӕй. Елбачиты Лиана прокуратурӕйы кусын райдыдта паддзахадон университет каст фӕуыны фӕстӕ. Юриспруденцийы факультет хуымӕтӕджы нӕ равзӕрста, мыййаг, скъолайы ахуыргӕнгӕ дӕр ӕй цымыдис кодта ацы дӕсныйад. Дыккаг курсы та йӕ йӕхимӕ ӕлвасын райдыдта прокуроры архайд. Практикӕ цӕуыны рӕстӕджы иу процессы размӕ тӕрхондоны залы Лианайы ӕмкурсонтӕ бацӕттӕ кодтой сӕхи импровизацион процесс дӕр. И когда и почему-то сразу я захотела на этом процессе быть прокурором. Вот. Кстати, девушка, которая была судьей на этом процессе, на сегодняшний день она является судьей. Мы провели процесс, мне очень понравилось. Слава богу, те, которые были на скамье подсудимых, там не находятся. Вот. И в этот момент как-то у меня интерес к этой профессии появился. Это был только еще второй курс, все еще впереди было, 3 года, но чем дальше, тем интерес к этой профессии у меня был больше и больше. Паддзахадон университет каст фӕуыны фӕстӕ дипломджын юрист кусын райдыдта фӕдагурӕн органты, уый фӕстӕ та райдыдта прокуроры куыст кӕнын. Бӕрнон ӕмӕ вазыгджын у ацы куыст ӕмӕ дзы службӕ кӕнын ныр 10 азӕй фылдӕр, зӕгъы Лиана. Начала я с рассмотрения жалобы граждан. Я помню, мне тогда адресовали заявление, там, по-моему, невыплата заработной платы было. И для меня было счастье то, что дело не дошло до суда. В рамках прокурорской проверки нам удалось сделать так, чтобы человеку выплатили заработную плату. Это для меня было самое, ну, такое, скажем, счастье, что вот помогла человеку. Ӕппӕт ацы азты уыд дзӕвгар зын ӕмӕ резонансон хъуыддӕгтӕ, фӕлӕ мӕ уыдон се ппӕт дӕр кӕнынц фидардӕр ӕмӕ мын радтой бирӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ фӕлтӕрддзинад. Йӕ бартӕ бахъахъхъӕныны фӕдыл чи рбацӕуа, уыцы ӕмбӕстӕгтӕй алкӕмӕ дӕр хъуамӕ здӕхт ӕрцӕуа прокуророн хъусдард, зӕгъы Елбачиты Лиана. Абон ма сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн арфӕ кӕнынц ӕфсӕддон прокурортӕн дӕр, уыдон нымӕцы Къӕбулты Тигранӕн. Уый ацы профессийы кусы бирӕ азты. Спустя некоторое время уже перевелся в военную прокуратуру, также на должность помощника военного прокурора. И в недавнем прошлом уже стал военным прокурором. Ну, то, что я свою жизнь буду связывать с деятельностью юриста, я уже определил еще со школьной скамьи. То есть я уже знал, что в будущем стану юристом. В связи с чем я поступил в соответствующий вуз, получил образование и вот стал работником прокуратуры. Къӕбулты Тигран ӕрымысыд 2006-ӕм азы республикӕйы террористон акттӕ арӕзт куыд цыдысты ӕмӕ 2010-ӕм азы ӕфсӕддон прокурортӕ Гуырдзыстоны ӕфсады сӕдӕгай фыдракӕндтӕ кӕй сбӕлвырд кодтой, уыдон. В это время вот органы прокуратуры провели колоссальную работу по недопущению на нашей территории, на территории города Цхинвала и других регионах совершения террористических актов. К сожалению, на то время у нас не было вот соответствующей технической базы. То есть все экспертизы, которые назначались при расследовании уголовных дел по совершенным терактам, мы их вынуждены были проводить за пределами нашей республики. Это было одним из самых тяжелых времен, потому что я помню, что в течение 3 месяцев на нашей территории, в частности в городе Цхинвал, произошло несколько терактов. То есть, проводя расследование по одному уголовному делу, по взрыву, например, сразу же уже поступали сведения и сигналы о происшествии, то есть о совершении других терактов. Это было очень сложное время. Уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ бадзырдтӕ бафыссыны ӕмӕ активон ӕмархайды фӕстӕ прокуратурӕйӕн фӕзынд нырыккон лаборатори. Уымӕй уӕлдай ма рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ кусджытӕн фадат вӕййы сӕ квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕнынӕн. Плитиана Медойты Ренат, информацион рауагъд «Абон». Президент Гаглойты Алан арфӕ ракодта прокуратурӕйы кусджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, прокуратурӕйы кусджытӕ стыр хайбавӕрд хӕссынц закъонад, фӕтк ӕмӕ стабилондзинад бахъахъхъӕныны хъуыддагмӕ. Зӕгъгӕ, уе нтыстджын куысты бындур кӕддӕриддӕр уыд ӕмӕ ныр дӕр сты. Профессионализм, ӕгъдау, куыстуарзондзинад ӕмӕ бӕстӕйы ӕмӕ йе мбӕстӕгты хӕрзиуӕгӕн архайд, банысан кодта Гаглойты Алан ӕмӕ прокуратурӕйы кусджытӕн загъта ӕнӕниздзинады ӕмӕ дарддӕры ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. 2012 азы бафысгӕ бадзырды фӕлгӕтты культурӕйы министр Зӕгъойты Рада ӕмӕ Абхазы Республикӕйы культурӕйы министр Даур Кове телефоны ныхас кодтой ӕмгуысткӕнынады фарстыты фӕдыл. Дыууӕрдыгӕй дӕр банысан кодтой культурӕйы фӕдыздӕхты дыууӕ бӕстӕ кӕй бацархайдзысты, цӕмӕй нӕ хореографион коллективтӕ кӕрӕдзимӕ цӕуой гастрольты. Ныридӕгӕн цы къахдзӕфтӕ арӕзт ӕрцыд, уыдон дзурӕг сты ӕмӕ нӕм тагъд кӕй фӕуазӕг уыдысты Абхазы ӕфсымӕрон бӕстӕйӕ. Первым запланированным мероприятием станет приезд государственного ансамбля песни и танца Республики Абхазия в Южную Осетию, который состоится в марте, в середине марта этого года. Прорабатывается и вопрос гастролей государственного ансамбля песни и танца «Симда» в Республику Абхазия, а также вопросы обменных культурных мероприятий между государственными театрами Республики Южная Осетия и Республики Абхазия. Культурӕйы министрады ма нын куыд загътой, афтӕмӕй ма ӕмгуысткӕнынады фарстытыл куыст цӕуы Уӕрӕсейы Федерацийы хицӕн регионтимӕ дӕр, Ульяновскы област, Краснодары край, Цӕцӕн ӕмӕ Хъырымы республикӕтимӕ. Ӕрӕджы Хуссар Ирыстоны хицауад бадзырд бафыста Хъырымы министрты советимӕ базарадон-экономикон, зонадон-техникон ӕмӕ культурӕйы фӕдыздӕхты дӕр. Цъоны та гом ӕрцӕудзӕн хӕххон къахдзоныгъты трассӕ. Уый ссис нӕ республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕ ӕмӕ уазджыты уарзондӕр активон улӕфӕн бынӕттӕй сӕ иу. Йӕ организаторты ныр дӕр ныфс ис, бирӕ адӕм сӕм кӕй бацӕудзӕн, уымӕй. Цъоны хъӕуы хӕххон къахдзоныгътыл бырӕн бынат цӕттӕ у спортивон зӕрдӕйраф кӕмӕй ис, уыдоны райсынмӕ. Радон сезон официалонӕй гом ӕрцӕудзӕн ӕввахс ӕнцойбонтӕм. Стыр хъусдард здӕхт ӕрцыд трассӕйы ӕдасдзинад ӕмӕ хӕрзвадатмӕ. Фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты кусджытӕ волонтертимӕ иумӕ бакодтой стыр куыст, цӕмӕй ацы аз ноджы хуыздӕр фадӕттӕ саразой. Хӕрзарӕзт ӕмӕ рауӕрӕхдӕргонд ӕрцыд хӕххон къахдзоныгътыл бырӕн бынат. В этом году у нас продолжительность трассы будет почти 2 километра. Саночная трасса мы делаем отдельно для детей, чтобы и безопасность, и все другие мероприятия присутствовали. В ближайшие выходные собираемся открыть горнолыжный курорт. Хъармгӕнӕн пункт дӕр цӕттӕ у адӕмы райсынмӕ. Куыд раздӕр, афтӕ та ныр дӕр бынаты сӕ бон уыдзӕн кофе ӕмӕ тӕвд цай бацымын. Афтӕ ма арендӕйы райсӕн уыдзӕн дзоныгътӕ, сноубордтӕ ӕмӕ къухдзоныгътӕ. Инвентарь у нас лыжи, сноуборды есть любой размер. Насчет санок у нас маловато санок. Но все другое есть. Хӕрзарӕзт ӕрцыд зымӕгон курортмӕ фӕндаг дӕр асыгъдӕг ӕй кодтой митӕй ӕмӕ йыл ӕдӕрсгӕ цӕуӕн ис алы хуызы транспортӕн дӕр. Алкӕцы адӕймагмӕ дӕр журам, цӕмӕй нӕм ӕрбацӕуа, фена йӕ зӕрдӕмӕ йын ӕй фӕцӕуын кӕнджыстӕм, славын ӕй кӕнджыстӕм, лыжӕйыл дӕр, сноубордыл дӕр славын кӕнджыстӕм. Сабат ӕхсӕвбон нӕ фӕнды бакӕнын мӕнӕн, ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм нӕ зынаргъ уазджытӕм. Республикӕйы рӕсугъддӕр бынӕттӕй сӕ иуы хӕххон къахдзоныгъты курорт кусын райдыдта 2019 азы ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ цӕрджытӕ алы аз дӕр ӕнӕрхъӕцӕй фенхъӕлмӕ кӕсынц ног сезоны байгоммӕ. Кокойты Анжела, Гобозты Агуындӕ, Гуызыдтаты Сӕрмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ бонӕй 1 градус уазал, ӕхсӕвы та 5. Дзауы районы ивгӕ бонӕй 2 градусы уазал, ӕхсӕвы та 7. Къуайсайы дӕр ивгӕ бонӕй 2 градусы уазал, ӕхсӕвы та 6. Ленингоры районы ивгӕ бонӕй 1 градус уазал, ӕхсӕвы та 4. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ бонӕй 1 градус уазал, ӕхсӕвы та 4. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.